IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Nanayunan manen ti bilan dagitay centenarian iti Lawaga City. Kas pamanik nga may isang residente iti Barangay 28 iti Lawaga City. Iti nakadanon iti 100 years babaen iti lifestyle nga panagbiag na. Iti Lola Maria Nolasco Pascual, manipot ti Barangay 28, iti nakaabot 100 years, iti pa December 22, 2024, ngem iti lang na pangal daw, iti panakipay makingkwanan, dito 100,000 kas insentibo na, nga mandat iti Linteg Idola Bernard. Mismo, nga ti Lawaga City Government, iti na ipaima dati 100,000 kadwada iti DSWD para palang kadatoy panangnanam ni Lola Maria iti napaot nga panagabiyag na naamuan nga nadaan iti anak ni Lola Maria ni Delphine, Nemesia, Alma, Kenia, Juliet ngem nasapa nga nabalo ay Bernard ang tawag talo iti nabalo ni Lola Maria. Dakan dito kabagyan dito kahit ng mga ampon, mang tarakin dito nagtingin hanayin palubos, kaya puna na. Uri aglablabalaeng ti trabaho na ken tumultulong iti masyang rice mill, Idol Bernard. Iti anak na, napagadal na. Iti uno pa iti inauna kat saan nakaala iti college graduate dito taloket at daanti bachelor's degree in secretarial method di Idol Bernard kahit nga sawen successful iti edukasyon dito anak nano pa isuna kat masalaeng nga labandera Idol Bernard kinapod nuna dati may isang anak na nga lalaki kit may nagbalinpay nga outstanding taxpayer iti Lawaga City during COVID-19 pandemic babayan iti panaglako iti meat shop Idol Bernard kaya nga saman successful iti anak ni Lola Maria nga daan ta sa kapulong italo nga apoko in baga na nga sikreto panagbiyan iti babayan iti lifestyle nga panakakrara kingastameten iti turat pakinakim ang biyag iti pamilya at pamilya pinagbalang inspirasyon no apay nga napauta ti nasurok 100 nga taon na 100 years ni Lola Maria Nolasco Pascual iti Barangay 28 iti Lawag City. Lola, sana all maabot mi met 100 years na dandumet 100,000 mi kina Idol Bernard into no matulan iti panahon. Oray 100,000 wala tayong 100,000 Idol Dennis ket nang ron na kanyam ket kayang-kayam nga maala di amen. Manono ka di jay. Adapay 50 years tayo. Agora ka. Adapay lang 50 nga masapol nga kasarita ta. Huwag nga dapay 50 years nga abutin. Sige na ito kaya tano na gungungit. Di ka na gungungit na nagsakalat ta. Di amen? Una, no na kiti pag yung pagustuhan no ko sa pamilya. Correct. Ikaw hang out. Going up. Sabi kasi may katiti stress iti pagpagi. Once again, Lola Maria, congratulations. Kaya ito'y naabot mo nga 100 years. Kaya dapat bulos mo 100,000. Wow. Idol Dennis Gabriel Alitio, Tatak, Aramen.